Mae yna ganlyniad arall wedi dod a tro hyd yn y gogledd yn y prif gylch. Achos fyny, i ni'n edrych ar yr Ebol. Ac hynny yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A mae hyn mewn ffordd, David Oliver, yn dilyn y gystadleuaeth sydd wedi bod. Yndi, felly epil Gaseg sydd wedi cystadlu yn y dosbarth i'r Gaseg Fagu yw'r rhain. Yn cael ei sbitio wedyn, dyma'r rhai goryw. Ac mae'n debyg, dyma'r gyntaf. David Davies o Brydfa Ceilan. Ceilan Chandler. Sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond gawn ni weld. Wrth i ni edrych ar y gogledd yn rhan ucha'r prif gylch, wy'n credu bod na ganlyniad wedi dod a bod na het wedi ddiosg gyda, a dyna ni, mae'r siglo llaw yn cadarnhau yna. Yndi, yr osglo wedi cyflwyno i David Davies o Brydfa Ceilan lawr yn Bro Morgannwg gyda Ceilan Chandler. Wrth gwrs, hen linach o anifeiliaid, trefel Triumph y March ac allan o'r Gaseg Ceilan Carmen. Ag i atgoffa pawb sy'n gwylio bod yr ebolion yma wedi dod mewn ddilyniant mewn ffordd o gystadleuaeth arall sydd wedi bod. Dyma epil y Gaseg Fagu sydd wedi bod yn cystadlu yn gynharach yn y dosbarthiadau blaenorol, ac wedyn mae'r dosbarth i'r swclod yn cael ei rhannu i rhai gwrw a benywaidd wedyn. Felly'r gwrywod fan hyn, beth yw y broses o feirniadu ebol mor ifanc? Yn union yr un a'r rhai hun cydymffurfiad teip a'r gran sydd yn nhw. Mae ni golygfa wych i gynulleidfa yr Eisteddle wrth i David Davies ennill gyda'r ebol yma yn nosbarth yr ebolion Merlod Mynydd Cymreig ac yn epil i Ceilan Chandler.